faut toujours des techniciens dans une église. Hein. Trzeba zawsze kogoś, kto by się zajmował techniką w kościele. Moi, je suis perdu sans la technique. Ja jestem zgubiony, trochę techniki się gubię. Mais ce matin, on n'est pas perdu. Ale dzisiaj, tego poranku, my nie jesteśmy zgubieni. Parce que le meilleur technicien, c'est Jésus. Dlatego, że takim naprawdę najlepszym technikiem to jest Pan Jezus Chrystus. Et je crois qu'on peut déjà l'applaudir. I myślę, że już możemy znowu Go uwielbić naszym klaskaniem. Amen. Amen. Et oui, voici presque 1 an que nous sommes venus ici. Byliśmy u Was rok temu Et j'avoue que nous avons gardé un bon souvenir. i mamy miłe wspomnienia z tamtego czasu. Je ne peux pas dire que je reconnais tous les visages, c'est pas vrai. Nie mogę powiedzieć, że Was wszystkich poznałem, Mais ce qui est important, c'est que c'est le cœur des personnes qui est important. ale to, co jest ważne, to są Wasze serca. Et ce matin, j'ai à cœur de vous parler d'un sujet I tego ranka, to co Pan Bóg położył na moje serce, nous le connaissons tous, mais comment nous allons l'appliquer? znamy ten temat wszyscy, ale jak go stosujemy w naszym życiu? C'est comment vivre dans l'unité. W jaki sposób żyć w jedności? L'unité, c'est dans la famille. W jedności w rodzinie, L'unité, c'est dans l'église. w jedności w kościele, L'unité, c'est autour de nous. w jedności z innymi ludźmi. Mais comment vivre cette unité? W jaki sposób mamy żyć tą jedność, przeżywać jedność? Évidemment, nous avons l'exemple parfait Oczywiście mamy wspaniały i doskonały przykład entre le Père, między Ojcem, le Fils Synem et le Saint-Esprit. i Duchem Świętym. Et je crois que nous devons apprendre à vivre de la même façon que Jésus l'a fait. I myślę, że my powinniśmy się nauczyć żyć w taki sam sposób, jak te trzy osoby Trójcy żyją. Jésus était simple, Pan Jezus był kimś prostym. il vivait dans l'humilité, On żył w pokorze, il vivait dans l'obéissance on żył w posłuszeństwie, et surtout il vivait avec l'amour. ale przede wszystkim on żył w miłości. Et toute la Bible nous enseigne que sans amour, il n'y a rien de bien. I cała Biblia nam mówi o tym, że bez miłości to nic się nie będzie układać w naszym życiu. C'est par amour que Jésus est mort sur la croix. To poprzez miłość Pan Jezus umarł na krzyżu. Mais Dieu a voulu qu'il ressuscite. Ale Pan Bóg chciał, aby on zmartwychwstał też. Pour qu'aujourd'hui, Dlatego dzisiaj nous soyons au bénéfice de cet amour, Dzisiaj możemy korzystać z tej miłości, de cette humilité. z tej Jego uniżoności, z Jego pokory. Et il y a aussi un critère, c'est la patience. A jest jeszcze jedna rzecz, to jest cierpliwość. Donc ce matin, je vais essayer d'exprimer ce que c'est que l'humilité. I dzisiaj rano chciałbym mówić trochę o tej uniżoności, o pokorze, La patience o cierpliwości et l'amour. i o miłości. Nous en avons tous besoin. Dlatego, że wszyscy tego potrzebujemy. Moi, le premier qui vous parle, j'en ai besoin. I ja najpierw jestem tym, który potrzebuje tego. Mais avant de commencer le message, je voudrais remercier la louange. I zanim będziemy mówić, to chciałbym podziękować grupie uwielbiającej. Je me suis souvenu comment était la salle Przypominałem sobie, jak ta sala była tutaj et les voix qui sortaient de cette salle. i te głosy, które wychodziły z tego miejsca. Merci les frères et sœurs qui chantaient. Dziękuję braciom i siostrom, którzy śpiewali. Et aussi ceux qui jouent, évidemment. I tym, którzy grali tak samo. Je suis toujours attiré par celui qui a la batterie. To, co mi się zawsze podoba i co mnie przyciąga, to ten, który gra na perkusji. Parce que mon fils, il joue de la batterie. Dlatego, że mój syn gra też na perkusji. C'est peut-être un petit privilège, quoi. I myślę, że to jest coś specjalnego dla mnie. Donc ce matin, nous allons voir dans Éphésiens 4, verset 1. I w liście do Efezjan w 4 rozdziale, w 1 wierszu jest napisane: napominam was wtedy ja, więzień w Panu, abyście postępowali, jak przystoi na powołanie wasze, z wszelką pokorą i łagodnością, z cierpliwością, znosząc jedni drugich w miłości. Dans ces deux versets, nous retrouvons le mot humilité, I tutaj znajdujemy to słowo pokora, le mot douceur et le mot patience. jest łagodność i jest cierpliwość. Et tout ça pour pouvoir nous supporter les uns les autres. I to wszystko po to, abyśmy się mogli nawzajem znosić. Mais Paul nous dit, marchez d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée. I Paweł nam mówi, abyśmy postępowali, jak przystoi na powołanie wasze. Mais nous avons tous la même vocation.
I wszyscy byliśmy powołani, tym samym powołani. C'est d'apprendre à nous aimer, à nous supporter. I chodzi o to, że mamy się nauczyć, abyśmy się mogli nawzajem miłować, abyśmy się mogli znosić nawzajem. Si on commence par une famille, Jeżeli zaczniemy od rodziny, il y a le père, la mère et les enfants et les petits-enfants. jest ojciec, dzieci, są matka i są także wnuki czasami. Est-ce que c'est facile d'appliquer tout cela, l'humilité, la douceur et l'amour? Czy jest łatwą rzeczą, aby w tej naszej rodzinie cielesnej żyć tą pokorą, łagodnością i cierpliwością? Non, c'est pas facile. To nie jest łatwe. On a besoin d'apprendre. Potrzebujemy tego, aby się uczyć. Je crois que ce qui est important, c'est d'apprendre à être la place que Dieu nous a donnée. I co jest najważniejsze, abyśmy nauczyli się i odnaleźli to miejsce, które jest nasze, które Pan Bóg nam daje. Dieu a donné une autorité au Père, Dlatego, że Pan Bóg dał ten autorytet ojcu, à la mère dał matce autorytet et aux enfants. i dzieciom też dał autorytet. Mais il n'est pas bon que quelqu'un prenne la place de l'autre. Ale jest niedobrą rzeczą, jeżeli ktoś bierze miejsce kogoś innego. Sauf évidemment, lorsque un des parents a disparu, il faut bien que l'autre fasse les deux choses. Oczywiście jest moment, kiedy jeden z rodziców umarł i ten drugi musi zastąpić wtedy. Je pense que vous qui êtes là ce matin, I myślę, że tak jak tu jesteście tego poranku, l'harmonie dans une famille że ta jedność, ta harmonia w rodzinie va commencer par une bonne autorité. zacznie się od tego właściwego autorytetu, dobrego autorytetu. Mais c'est quoi la vraie autorité au fait? A czym jest ten prawdziwy autorytet? Il ne s'agit pas d'être un dictateur. Tu nie chodzi o to, żeby być dyktatorem. Il ne s'agit pas d'imposer des choses qui To nie sont... chodzi o to, abyśmy narzucali swój punkt widzenia. L'autorité, c'est d'apprendre Autorytet to jest uczyć się. à se connaître déjà soi-même Uczyć się i poznawać samego siebie najpierw, pour pouvoir aimer les autres qui sont autour. po to, abyśmy mogli kochać tych, którzy są wokół nas. Il y a un passage dans la Bible qui fait souvent sourire. I jest słowo w Biblii, które kiedy czytamy, to uśmiechamy się często. Femmes, soyez soumises à vos maris. Żony, bądźcie poddane mężom swoim. Je vois que ça sourit. Widzę, że was też się śmiejecie. Mais, moi, la première fois que j'ai lu ça, j'ai trouvé ça un peu curieux. Kiedy słyszałem pierwszy raz ten werset, to to jest coś nie tak tu. Mais comment une épouse peut être soumise à son mari? A w jaki sposób żona ma być poddana swojemu mężowi? Tout simplement Po prostu parce qu'elle va voir en lui ona będzie widzieć w nim des qualités, zalety, des défauts, będzie widzieć wady, mais il va y avoir cette harmonie de pouvoir travailler ensemble, de partager ale ensemble. będzie ta jedność, że będą mogli pracować wspólnie razem i dzielić się wspólnie razem. Et là, ça commence par l'humilité. I to się zaczyna właśnie od pokory. Oui, rien n'est toujours parfait dans une famille, O, nic nie jest nigdy doskonałego w naszych rodzinach. mais nous devons apprendre à travers la lecture de la parole, Ale musimy się nauczyć poprzez czytanie Słowa Bożego. nous devons apprendre à chercher où est ma place. Musimy nauczyć i musimy odnaleźć nasze właściwe miejsce. Il n'est pas normal qu'un enfant prenne la place du père ou de la mère. Jest niemalną rzeczą, kiedy dziecko zabiera miejsce ojcu czy matce. Mais par contre, Ale il n'est pas anormal qu'il puisse dire ce qu'il pense. to jest nienormalne też, żeby nie mógł powiedzieć, co on myśli, takie dziecko. Quand on peut se parler avec franchise dans une famille, Kiedy chcemy mówić ze szczerością w naszych rodzinach, les choses vont aller bien, wszystko pójdzie dobrze. ou du moins de mieux en mieux. A przynajmniej pójdzie coraz lepiej. Et je voudrais pouvoir nous encourager tous, I chciałbym was wszystkich zachęcić, dans le monde qui nous entoure. w świecie, który nas otacza. Moi, je ne connais pas bien la Pologne, Nie znam za bardzo dobrze Polskę, mais quand je vois ce qui se passe en France, ale kiedy widzę to, co się dzieje we Francji, les déchirures qu'il y a dans les familles, rodziny są rozdarte. les déchirures qu'il y a dans les églises, Kościoły są rozdarte. parce que chacun veut faire sa volonté, Dlatego, że każdy chce czynić swoją wolę. mais il ne veut pas apprendre à se soumettre à l'autre. I nie chce się nauczyć, żeby się poddać drugiej osobie. Et je crois que lorsque Dieu a créé l'homme et la I femme, myślę, kiedy Pan Bóg stworzył mężczyznę i kobietę, il les a créés dans l'unité de l'amour. On ich stworzył w jedności miłości. Mais n'oublions pas malheureusement une chose aujourd'hui, Ale wiemy o tym, że na nieszczęście c'est que nous avons le même ennemi commun. mamy tego samego wspólnego nieprzyjaciela, jak oni, tak i my. Vous connaissez son nom, I znacie jego imię.
C'est le diable. To jest diabeł. Et le diable va toujours essayer de nous tromper, I diabeł będzie zawsze chciał nas oszukać. et surtout au travers de la parole. A szczególnie będzie chciał nas oszukać przez Słowo Boże nawet. Pourquoi au travers de la parole? Dlaczego? Parce qu'il la connaît, lui, la parole. Dlatego, że diabeł zna bardzo dobrze Słowo Boże, Biblię. Faut pas croire qu'il ne connaît pas la parole. To jest rzeczą oczywistą. N'oublions pas que Jésus, lorsqu'il a été dans le désert pendant 40 jours, Kiedy Pan Jezus był na pustyni przez 40 dni, pościł, lorsque le diable a vu que Jésus était fatigué parce qu'il avait faim et i soif, kiedy zobaczył, że Pan Jezus już osłabł, dlatego że 40 dni nie jadł, il est venu pour le soudoyer. przyszedł po to, aby go kusić. Si tu fais ceci, je te donnerai cela. Jeżeli zrobisz to, to ja ci dam tamto. Si tu t'agenouilles devant moi, je te donnerai le royaume. Jeżeli będziesz na kolaniach przede mną, dam ci królestwo. Avez-vous remarqué comment Jésus a répondu? I czy przypominacie sobie, w jaki sposób Pan Jezus odpowiedział? Il avait de la patience, Miał cierpliwość, il avait beaucoup d'amour. miał dużo miłości nawet w tamtym Il a momencie, simplement dit, a po prostu powiedział, il est écrit. jest napisane. Ça veut dire, c'est ce qui est écrit qui est juste. To znaczy, że to, co jest napisane, to jest właściwe. I nic więcej. Et aujourd'hui encore, il veut essayer de nous tromper dans l'écriture. I dzisiaj diabeł chce nas zwieść nawet Pismem Świętym, żebyśmy poszli inną drogą. Alors pour rester dans cette intimité, I po to, abyśmy byli w tej intymności, dans cette unité, w tej jedności, j'ai commencé par la famille. zacząłem od rodziny. Mais la famille, c'est un bon moyen d'apprendre. I rodzina to jest tym dobrym miejscem, aby się nauczyć tego wszystkiego. Et aujourd'hui, la question qui va se poser, qui se pose, I dzisiaj pytanie, jakie możemy sobie zadać, est-ce que l'Église est pour nous notre famille? czy Kościół, czy zbór jest dla nas naszą rodziną? On vient le dimanche, Przychodzimy w niedzielę. c'est la première fois qu'on a le dimanche, donc je vois qu'il y a du monde. Nawiasem mówiąc, pierwszy raz jesteśmy tutaj w niedzielę i widzę, że jest was dużo. Mais ce qui est important, Ale to, co jest ważne, ce n'est pas que le dimanche, to nie chodzi tylko o niedzielę. c'est tous les jours. Każdego dnia. Est-ce qu'on a le cœur Czy mamy to serce, de prier pour les frères et sœurs, quels qu'ils abyśmy soient? się modlili o każdego brata i siostrę w ciągu tygodnia? Le Seigneur nous demande de prier, Pan nas prosi o to, abyśmy się modlili o naszych braci i sióstr. mais de prier avec un cœur sincère. I abyśmy się modlili z sercem szczerym. La prière, c'est pas du luxe. Modlitwa to nie jest luksusem. La prière, c'est une relation Modlitwa jest relacją entre Dieu et nous. pomiędzy Bogiem i nami. Celui qui n'a pas de culte personnel, I ten, który nie ma tej intymności osobistej w tygodniu z Bogiem, ou celui qui se contente de dire Seigneur, je te remets la journée, merci, fais beau, au revoir. albo ten, który się zadowala tylko rano powiedzieć, Panie, dziękuję Ci za ten dzień, salię. C'est déjà bien. C'est déjà bien. To jest coś dobrego już, taki mały, dobry początek. Mais où est la relation avec le Ale Saint-Esprit? gdzie jest właśnie ta relacja z Duchem Świętym, z Jezusem, z Bogiem Ojcem? Les cultes personnels, ça s'apprend. I to nabożeństwo takie intymne, osobiste z Bogiem, to tego się uczymy. Ça s'apprend parce que chacun est différent. Dlatego, że każdy z nas jest inny. Personnellement, j'ai dû apprendre comment il faut essayer de prier. Osobiście musiałem się nauczyć, w jaki sposób i próbowałem w jaki sposób się modlić. Alors évidemment, j'avais la parole, Oczywiście miałem Słowo Boże, il y avait des anciens, le pasteur dans i l'église, byli starsi w kościele, i pastor był w kościele, mais la personne qui m'a peut-être le plus éduqué, ale osoba, która tak bardzo mnie wyćwiczyła, nauczyła mnie, ben, c'est mon épouse. to była moja żona. C'était une femme de prière, To była kobieta modlitwy. c'était une femme de foi. To była kobieta wiary. Elle se levait toujours avant moi pour pouvoir avoir cette relation justement Ona avec Dieu. zawsze wstawała przede mną po to, aby mieć tą relację z Panem, osobistą. Et moi, quand j'arrivais une heure après, Ja godzinę później przychodziłem do pokoju après le bonjour et le bisou classique, i żeśmy się przywitali, tak jak zawsze się witamy. elle me disait ce matin, le Seigneur m'a parlé. I ona mi mówiła, tego poranku Pan do mnie mówił. Alors moi déjà, dès que j'entendais ça, A ja, jak tylko to słyszałem, je me bloquais. to coś we mnie było, co ściana między nami była. Je dis mais comment il te parle? No jak to Ciebie mówi? Jak do Ciebie mówi?
Il me dit, mais il m'a parlé ce matin. Ale mówił do mnie, przemówił do mnie Pan. Et qu'est-ce qu'il t'a dit? I mówię, a co ci powiedział? Ah ça, c'est entre lui et moi. A to jest między nim a mną. Je dis, mais pourquoi tu me dis ça alors? Dlaczego? No to po co mi to mówisz? Elle me dit, parce que Paul, tu sais pas lire la parole. Dlatego, że Paweł, ty nie wiesz jak czytać, nie umiesz czytać Słowa Bożego. Ah, je dis, ah bon? No. Et je dis, qu'est-ce que tu entends par lire la parole? I co ty masz na uwadze, kiedy mówisz czytać Słowo Boże, że nie umiem? Ouais, tu la lis, mais comme un livre ordinaire. Ale no, czytasz tak jak zwykłą książkę. Tu ne demandes pas au Saint-Esprit de t'aider pour Ty comprendre. nie prosisz Ducha Świętego, aby ci pomógł. Et puis tu lis, puis tu fais plus attention après. I czytasz, przewracasz kartki i w ogóle jak przeczytałeś to już nie wiesz co czytałeś przedtem. Je dois vous dire que j'ai mis un certain temps pour comprendre ça et le mettre en application. I trzeba było dużo czasu, aby zrozumieć, żebym zrozumiał to, a przede wszystkim, abym to wprowadzić w życie. C'est pour ça qu'il faut persévérer et avoir de la patience. Dlatego trzeba, żebyśmy mieli tą cierpliwość On est i tous différents. wytrwałość. On est tous différents. Każdy z nas jest inny. Il y en a qui apprennent vite, d'autres moins vite. Ludzie, jedni z nas uczą się czegoś bardzo szybko, inni bardzo powoli. Et je crois que il faut vivre, apprendre à vivre dans cette humilité. Ale musimy się nauczyć, abyśmy wiedzieli, jak żyć w tej pokorze. Alors c'est vrai qu'aujourd'hui, quand on dit « Ouais, mais moi je suis humble », I dzisiaj, kiedy mówimy, ja jestem uniżony, jestem pokorny, quelque part c'est de mauvais goût. to czasami to nie jest aż tak prawdziwe. Parce qu'on vous prend pour un prétentieux. Dlatego i niektórzy, kiedy coś takiego słyszą, to mówią, za kogo on się ma. Mais il est vrai que on peut dire « je suis humble », I jest prawdą, że czasami możemy powiedzieć, ja jestem pokorny. mais c'est pour entendre des fois des belles paroles. I czasami mówimy to, jestem uniżony, pokorny, skromny, po to, aby ludzie nas chwalili. Quelqu'un vient vers vous, Ktoś do was przyjdzie do ciebie. « Oh Richard, tu es humble ». O, Ryszard, jaki ty jesteś skromny, pokorny, ja też bym chciał taki pokorny. Richard, quand tu prêches, c'est vachement bien. O, Ryszard, kiedy ty głosisz, Ah, je suis... ja, ludzie płaczą, nawracają się. Et qu'est-ce qui va se produire? A co się dzieje z Ryszardem? Bien, c'est l'orgueil qui va prendre le dessus. A, Ryszard wtedy unosi się w stronę nieba. Attention, parce que le diable, c'est le malin pour nous amener à cette situation. I to jest właśnie diabeł, który chce, abyśmy się w takiej sytuacji znaleźli. Mais dans l'Église, Ale w Kościele ce problème peut se produire. taki problem, taka sytuacja może się zdarzyć. Dans l'Église, celui qu'il faut glorifier, c'est pas le prédicateur, W Kościele, w zborze, ten, który powinien być uwielbiony, to nie ten, kto tu stoi i mówi, c'est le Seigneur. ale Pan. Parce que c'est le Seigneur qui conduit ce qu'on doit dire. Dlatego, że to Pan mówi, co my mamy powiedzieć, przekazujemy tylko Jego słowa. Ne me faites pas dire ce que j'ai pas dit. I nie mówcie coś, czego nie powiedziałem. Si dimanche votre pasteur il fait un message, Kiedy wasz pastor w niedzielę będzie tu głosił Słowo Boże, on peut dire merci pasteur, tu m'as beaucoup appris ce matin. oczywiście możemy powiedzieć, pastorze, dziękuję Ci za Twoje kazanie, naprawdę nauczyłem się wiele. Ça l'encourage To go będzie zachęcać et ça nous encourage. i nas będzie zachęcać. Ça reste dans l'humilité. To obydwaj jesteście w tej pokorze, w uniżoności. J'aimerais poser une question. I pozwolę sobie zadać pytanie. Vous savez que dans la Bible, dans les évangiles, W Ewangeliach, w Biblii il y a un passage où on voit que Jésus vient vers ses disciples, jest fragment, kiedy Jezus przychodzi do swoich uczniów il ceint son vêtement. i On przepasuje się. Pourquoi faire? Po co? Il lave les pieds de ses disciples. I myje ich nogi. Est-ce que Jésus était devenu faible? Czy czyniąc to, czy Jezus się stał kimś słabym? Est-ce qu'il était faible de laver les pieds de ses disciples? Czy to, że umył nogi uczniom sprawiło, że okazał jakąś słabość? Il voulait montrer à ses disciples On chciał pokazać swoim uczniom, qu'est-ce que c'est d'être au service des autres. co to znaczy być sługą innych. Lui, le maître, il se met à genoux pour... On, który był mistrzem, był Panem, na kolana, Mais quand on lit ce passage, ale kiedy czytamy to słowo, Jana 13, on peut s'y arrêter un moment. możemy się zastanowić nad tym, co tam jest En napisane. disant merci Seigneur parce que tu me laves les pieds. I możemy powiedzieć, dziękuję Ci, Panie, dlatego, że Ty myjesz moje nogi. C'est symbolique. To jest symboliczne.
Mais ça veut dire qu'on respecte ce que Jésus a fait. Ale to oznacza, że my robimy w ten sposób symboliczny, co Jezus zrobił. Jésus a dit que celui qui croira en moi, Pan Jezus powiedział, że ten, który będzie wierzył we mnie, des torrents d'eau vive couleront dans son sein. z jego wnętrza popłyną potoki wody żywej. C'est quoi les torrents d'eau vive? Czym są te potoki wody żywej? Moi, j'ai pas vu d'eau couler en moi. Ja jeszcze nie widziałem, że ze mnie woda wypływała. Mais c'est sa parole qui est abondante. Ale to jest Jego Słowo, które jest we mnie i którym się dzielę. C'est sa parole qui vient pour nous laver. To Słowo przychodzi po to, aby nas omyć. Vous avez déjà vu des torrents, ça emporte beaucoup de choses. Widzieliście już takie potoki górskie, które niosą ze sobą bardzo wiele rzeczy. Mais moi, je suis content qu'ils viennent. Ja się cieszę i zadowolony z tego, że właśnie On wchodzi we mnie i ta woda we mnie wchodzi. Comme un torrent pour enlever toutes les Wchodzi scories tak en jak moi. ten potok, aby zabrać ten wszystkich brud, to co jest niewłaściwe w moim życiu i we mnie. Et je crois que c'est là qu'il faut dire Jésus, merci, apprends-moi cette humilité. I myślę, że wtedy właśnie powinniśmy powiedzieć: Panie Jezu, dziękuję, naucz mnie tej właściwej pokory, właściwej uniżoności. Regardons ce qui est écrit dans 1 Corinthiens 1, verset 25. I w pierwszym liście do Koryntian, pierwszy rozdział, 25 wiersz, to tam jest napisane: bo głupstwo Boże jest mędrsze niż ludzie, a słabość Boża mocniejsza niż ludzie. Ça demande à réfléchir quand on lit ça. Musimy nad tym, to zdaje coś do myślenia. La folie de Dieu est plus sage que les hommes. Głupstwo Boże jest mędrsze od ludzi. Et la faiblesse de Dieu est plus forte que les A hommes. Boża słabość jest mocniejsza niż ludzie. Dieu est tout. Pan Bóg jest tym czymś całością. C'est vrai qu'on voit Dieu se mettre en colère dans la Bible. I widzimy, że Pan Bóg w Biblii często był w gniewie. Se mettre en colère contre son peuple. W gniewie dlatego, że jego naród nie robił to, co miał zrobić. Pourquoi le peuple hébreu qui est sorti d'Égypte Dlaczego ten naród izraelski, który wyszedł z Egiptu, a dû marcher 40 ans dans le désert à tourner en rond musiał iść 40 lat, zanim doszedł do ziemi obiecanej i chodził w kółko. et qui n'est pas rentré dans le pays promis, la terre promise Canaan? I nie mógł wejść do tego kraju, który Pan Bóg obiecał. Parce que c'était un peuple qui avait le cœur rebelle. Dlatego, że to był naród, który miał serce, które się buntowało. Ils voyaient des miracles extraordinaires. Widzieli wspaniałe cuda. Ils ont eu la nourriture, ils ont eu de l'eau, ils ont eu tout. Mieli to wszystko, co im potrzebne było do życia. Mais c'était un peuple qui râlait toujours. Ale to był lud, który zawsze narzekał, zawsze coś mu się nie podobało. Il critiquait Moïse. Krytykował Mojżesza. Il critiquait les responsables. Krytykował wszystkich przywódców. Et la nation qui est rentrée dans le pays de Canaan, I to pokolenie, które weszło do kraju, do Kanaan, c'est la nation qui a été conduite par Josué. to była generacja, która była prowadzona przez Jozłego. Et c'était la nouvelle génération. I to była nowa generacja, nowe pokolenie. Et quand je regarde cette assemblée, I kiedy patrzę tutaj na was, je vois beaucoup de visages jeunes, widzę dużo twarzy młodych, très jeunes. bardzo młodych nawet. Et c'est vous qui êtes l'Église d'aujourd'hui. I wy jesteście nie kościołem przyszłości, ale jesteście kościołem teraźniejszości. C'est vous qui êtes l'Église de demain. Wy będziecie oczywiście zborem jutra. Et c'est dans l'humilité que vous devez grandir auprès de ceux qui sont là, le pasteur, I les anciens, to właśnie w etc. tej pokorze, w tej uniżoności powinniście wzrastać razem z tymi, którzy prowadzą zbór. Alors, il y a peut-être une question qui va se poser. Być może sobie zadamy pytanie. Comment savoir si on est humble? W jaki sposób możemy wiedzieć, że jesteśmy pokorni, uniżeni? Bien, il y a un petit test qui est assez intéressant. Jest pewien sprawdzian, który byśmy mogli zrobić. Lorsque un responsable Kiedy ktoś z liderów zboru vient vous voir podejdzie do ciebie et qui vous dit, mon frère ou ma sœur, i powie tobie: bracie, siostro, tu ne vis pas correctement. no nie żyjesz tak, jakbyś miał żyć. J'entre pas dans les détails. Hein. I nie chcę jakichkolwiek szczegółów mówić. Nous avons deux façons de réagir. Mamy dwa sposoby, aby zareagować. Oui, je reconnais que c'est vrai, pasteur. Możemy powiedzieć: pastorze, Ou même no pas, niestety taka jest sprawa. même pas forcément un pasteur, un frère qui dit ça à un autre frère, ou Być une sœur. niekoniecznie pastor, ale może bratu powie, albo siostra siostrze. J'ai besoin d'aide. I powiem: słuchaj, potrzebuję pomocy, pomóż mi. Ou alors, à Alors l'autre méthode, Jest inny sposób. non, non, tu te trompes. Pomyliłeś się, to nie dla mnie. Wszystko dobrze idzie. Regarde à toi-même.
Popatrz tylko na twoje życie, jakie Moi, jest. je sais ce que je fais. Ja wiem, co robię. Est-ce que ça, c'est de l'humilité? Czy to jest ta pokora, uniżoność? C'est de l'orgueil. To jest pycha. Donc le test d'accepter d'être repris, Dlatego ten sprawdzian, kiedy ktoś nas napomina, le test d'accepter que l'on nous donne, comment dire, des bons conseils, to ten sprawdzian przyjęcia tych dobrych rad, jakie chcą nam dać inni, c'est le premier signe comme quoi vous voulez obéir et rentrer dans l'humilité. to jest pierwszy znak, że chcecie być posłuszni i chcecie mieć ten owoc pokory w swoim życiu. Alors c'est vrai qu'on n'aime pas entendre qu'on est pécheur, I to jest pewne, że nie lubimy słyszeć, że jesteśmy grzesznikami. on n'aime pas être repris, Nie lubimy, że kiedyś ktoś nas napomina, et pourtant c'est utile. ale to jest bardzo, bardzo dobre dla nas. Je vous donne un court témoignage de moi-même. Powiem wam takie małe świadectwo, które jest z mojego życia. Un jour dans l'église, il y avait, on a fait l'école biblique, Byliśmy obydwaj w szkole biblijnej, nie w tych samych latach. dans les enseignants, il y avait un ministère prophétique. I jednym z naszych nauczycieli to był ktoś, kto miał dar proroctwa. Il a été invité par le pasteur pour un week-end. I jednego dnia pastor go zaprosił, żeby przyjechał do nas tak na weekend, na sobotę, niedzielę. Et le soir, il y avait une réunion de groupe. A w sobotę wieczorem mieliśmy spotkanie tylko dla liderów i dla tego proroka, który przyjechał. Et quand un ministère prophétique vient, on dit ouais, je vais peut-être recevoir quelque I chose. kiedy ktoś taki przyjeżdża, to każe może coś mi powie, coś dla mnie. Moi, j'ai rien reçu. Ja niestety nic nie otrzymałem. Je suis reparti, j'étais un peu triste, je l'avoue. Hein. I pojechałem do domu i byłem smutny. Muszę się przyznać, nie podobało mi się to. Je me dis tant mieux pour ceux qui ont reçu, mais moi, j'ai rien reçu. Mówię, tym lepiej dla tych, co otrzymali, ale ja kim jestem? Et Nic. là, dans la tête, il y a plein de choses qui tournent. Hein. I w głowie zaczęły się wszystkie kółka kręcić, trybiki, Mais le lendemain matin, c'était le dimanche, ale następnego rano, w niedzielę, j'arrive et ce ministère, Przychodzę do kościoła. cet homme me voit, i on już tam był. I kiedy mnie widział, il me dit Paul, viens ici, mówi, Paul, chodź no tu do mnie, j'ai une parole pour toi. mam słowo dla ciebie. Ouais, j'étais content. Ouais, Ja byłem zadowolony wtedy. ouais seulement après, j'étais pas tellement content. Tylko później to już było trochę inaczej. Il me regarde droit dans les yeux. Popatrzył mi prosto w oczy, Ah, il n'a pas fait un long discours. Hein. to on długo nie mówił. Il dit Paul, Mówi, Pawle, tu es en danger de mort. ty żyjesz w niebezpieczeństwie śmierci. Wow, Śmierć to le powiedział. choc que ça a fait en moi. Dla mnie to było szok. Il me dit, moi, je sais pas pourquoi je te le dis. I mówi, ja nie wiem dlaczego ci to mówię. Mais Dieu me dit de te le dire. Ale Pan Bóg mi powiedział, żebym ci to powiedział. Je suis parti, je me suis mis à pleurer. I wróciłem i zacząłem płakać. J'ai dit, pardon Seigneur. I przepraszam Pana. Et là aussi, j'ai cru en ce qu'il m'a dit parce que c'était vrai, je savais. Wierzyłem w to, co mówisz, dlatego że to była prawda. Wiedziałem, jak żyję. Il fallait un électrochoc. I trzeba było taki elektroszok, coś takiego, co mnie potrząsnęło, obudziło. Et j'aurais pu dire, ce que tu racontes, c'est faux. I mogłem powiedzieć, słuchaj, to co mówisz, to jest nieprawda. To mnie nie dotyczy. Et je ne serais pas là aujourd'hui. Hein. I wtedy nie byłbym dzisiaj na tym miejscu. Obéir à Dieu, des fois, c'est difficile. Dlatego, że być posłusznym Bogu to czasami jest rzecz bardzo trudna. Mais Nie jest tak łatwa. mais il faut savoir que c'est pour voir des bénédictions plus tard. Ale to po to mamy być posłuszni, abyśmy później otrzymali wszystkiego błogosławieństwa. Mais il avait vraiment raison quand il m'a dit ça. Hein. I miał rację wtedy, kiedy to powiedział. Le pire, c'est que je le savais. A najgorsze to było to, że ja wiedziałem, że źle robię. Mais je disais, pas vu, pas pris. Ale u nas jest takie przysłowie, nie wiem, czy uda mi się przetłumaczyć. Nikt cię nie widział, nikt cię nie złapał. Attention à cette formule. Ale uważajcie na to. Elle concerne tout le monde. Dlatego, że to dotyczy każdego z nas. Je roule en voiture, je fais du 140 ou du 30, pas vu, pas pris. Jadę 140 na godzinę, nikt tego nie widzi. Okej, udało się. Mais s'il y a un gendarme, c'est foutu. Ale jeżeli tam na końcu stoi policjant, żandarm, niestety trzeba płacić. Donc, je regarde la montre. Comme moi, oui, bon. Je vais quand même vous allons prendre Jacques 5, versets 19 et 20. I w 5 rozdziale listu Jakuba, 19 et 20. 5 Jakuba, 19 i 20, bracia moi, jeśli ktoś spośród was zboczy od prawdy, a ktoś go nawróci, niech wie, że ten, kto nawróci grzesznika z błędnej drogi jego, wybawi duszę jego od śmierci i zakryje mnóstwo grzechów.
C'est ce que je disais tout à l'heure. To jest to, o czym mówiłem przed chwilą. Si quelqu'un parmi nous s'est égaré Jeżeli ktoś odejdzie, zboczy z tej drogi, et qu'un autre le ramène sur le droit chemin, a ktoś inny go napomni i ten ktoś się nawróci, celui qui ramène le pécheur a gagné une âme. ten, który to zrobi, to zbawił duszę. C'est quelque chose qu'on doit connaître dans la Bible. I to powinniśmy wiedzieć. Pour que tous nous soyons capables d'accepter d'être repris sur notre chemin. To po to, abyśmy wiedzieli, że możemy napomnieć kogoś Et c'est là que we nous, właściwy sposób. c'est là que nous verrons que nous entrons dans cette humilité. I wtedy widzimy, że ta pokora w naszym życiu będzie się objawiała. Je vais passer maintenant dans la deuxième partie, c'est avoir de la patience. Mieć cierpliwość. La patience, je vous assure, c'est pas mon fort. Hein. Cierpliwość to nie jest moja mocna strona. J'aime bien voir les choses qui arrivent rapidement, Ja to lubię, żeby wszystko się stało zaraz. mais le Seigneur est en train de me travailler, encore retravailler. Ale Pan Bóg uczy mnie każdego dnia. Il n'y a pas d'âge pour être travaillé par le Seigneur. Hein. I nie ma wieku, w którym Pan nie mógłby nas uczyć. Il ne faut pas croire qu'on a tout acquis à un certain âge, c'est pas vrai. Nie musimy wierzyć, że wszystko wiemy. Alors, c'est vrai que des défauts, nous en avons, des carences, nous en avons, des imperfections, nous en avons. Wszyscy mamy jakieś wady, jakieś niedoskonałości, Mais cela demande une remise en question de soi-même. ale tu chodzi o to, żebyśmy zastanowili się od czasu do czasu nad naszym życiem, jakim jesteśmy. Et c'est là qu'il faut de la patience. I wtedy trzeba nam tej cierpliwości. Il y a la patience de l'homme, Jest cierpliwość ludzka, il y a la patience de Dieu. jest cierpliwość Boża. I to nie jest to samo. Le temps appartient à Dieu, il ne nous appartient pas. Dlaczego ten czas należy do Pana Boga, nie do nas? Donc c'est vrai que peut-être Być może nous avons tous eu de l'orgueil, de la critique, de la calomnie, etc. myśmy słyszeli krytyki jakiekolwiek Des éléments qui divisent notre propre famille, plus aussi l'Église. i ta krytyka, jeszcze inne rzeczy sprawiają, że nasza rodzina jest rozdarta, a także, że Kościół się rozdziela powoli. Puisqu'on est dans une assemblée, Jesteśmy w zborze qu'est-ce qui peut diviser une assemblée? i zapytam, co może nas podzielić tak właściwie, kiedy jesteśmy w Kościele? Il y a le manque d'humilité, Właśnie brak pokory, il y a le manque de patience. brak cierpliwości. On met des choses en place. Różne rzeczy proponujemy Et parce que ça ne se fait pas dans un temps assez rapide, i to wszystko, co chcemy, jakby powiedzieć, żeby się odbyło w Kościele, chcemy, żeby to zaraz było. il y a des membres qui perdent patience. I niektórzy nie mają tej cierpliwości, aby poczekać na to, co Pan Bóg zrobi. Et ils vont voir ailleurs si c'est mieux. I powiedzą, tu nam się nie podoba, tu się, trzeba czekać, idziemy do innego zboru, gdzie wszystko idzie szybko. Moi, je voudrais attirer l'attention sur ce point. I chciałem to bardzo szczególnie podkreślić może. Que l'on dise qu'il n'y a aucune église qui soit parfaite, je le crois. Nie ma zboru, który byłby kościoła, który byłby doskonały. Parce que nous sommes des êtres humains. Dlatego, że jesteśmy tylko ludźmi. Mais si on peut se permettre de vous donner un conseil, Ale gdy pozwolicie, chciałbym dać pewną radę. si quelqu'un a quelque chose contre l'organisation de l'église, Kiedy komuś się coś nie podoba et que vous dites je pars, i mówimy zaraz, tu mi się nie podoba, idę gdzie indziej. là je vous dis vous êtes au service de l'ennemi. To chciałem powiedzieć, że w tym momencie służycie diabłu, a nie Bogu. Pourquoi? Dlaczego? Parce que vous n'avez pas réglé votre problème. Dlatego, że wy macie problem i ten problem niesiecie do tego następnego zboru, kościoła. Et votre problème, vous allez le retrouver ailleurs. I tam ten problem was znajdzie, tak jak jest napisane na początku Biblii, twój grzech cię znajdzie. Leży u twoich drzwi. Vous pourrez faire toutes les églises de la Pologne. I możecie być 3 tygodnie w każdym zborze w Polsce Vous ne serez jamais satisfait ou satisfait. i nigdy nie będziecie zadowoleni z tego, co się w zborze dzieje. Mais si vous avez de la patience, Ale jeżeli będziecie mieli właśnie tą cierpliwość, vous avez cette humilité, jeżeli będziecie mieli tą pokorę de venir voir la direction de l'église, i przyjdziecie do tych, którzy pracują w zborze, do liderów zboru przyjdziecie. je ne suis pas d'accord avec vous ou avec toi. I powiesz mu otwarcie, słuchaj, ja się z tym nie zgadzam, wiesz? Ja myślę, że jest inaczej. Il faut qu'il y ait une explication limpide. I myślę, że wtedy możecie usłyszeć wytłumaczenie, które być może przyjmiecie do waszych serc. Il faut que vraiment les choses soient claires. Trzeba, żeby rzeczy były i wszystko to, co się dzieje, jasne. Lorsqu'on entend un message,
Kiedy słyszymy kazanie, une partie de l'assemblée va comprendre certaines choses, pewna część zboru zrozumie pewne rzeczy, une autre va comprendre autrement, inna część zboru będzie zrozumieć jeszcze inne rzeczy, il y en a peut-être une autre qui va rien comprendre du tout. a może będą tacy, którzy nic nie zrozumieją z tego. Mais ceux qui n'ont peut-être rien compris, Ale ci, którzy być może nic nie zrozumieli, qu'ils osent którzy będą mieli tą odwagę, venir redemander aby przyjść i zapytać się, qu'est-ce que tu as dit. mówiłeś to kazanie, naprawdę coś chciałeś powiedzieć, powiedz mi. J'ai pas compris. Dlatego, że nie zrozumiałem. Et plutôt qu'ils partent blessés, I zamiast wyjść z tego miejsca zranieni, zawiedzieni, Jésus est venu pour guérir. Jezus przyszedł po to, abyśmy byli uleczeni. Un jour, j'ai entendu un témoignage qui m'a fait sourire, mais qui était vraiment bien. Jednego dnia usłyszałem świadectwo, które uśmiechałem się, ale to świadectwo było prawdziwe. C'était dans une église comme ça. I to było w pewnym zborze, tak jak wasz. Le pasteur a donné un message. I pastor powiedział swoje kazanie. Jusque-là, rien d'anormal. Wszystko idzie, dotychczas wszystko jest normalne. Le dimanche suivant, Niedzielę następną il redonne le même message. pastor daje znowu kazanie, mówi kazanie, to samo co mówił tydzień temu. Il y en a qui ont commencé à murmurer, ils disaient, mais il a déjà dit ça. I niektórzy mówili, no, co się dzieje, on już to powiedział, tydzień temu powiedział. Le troisième dimanche, I przychodzi trzecia niedziela il redit le même message. i pastor mówi kazanie, znowu to samo, co już dwa tygodnie temu powiedział i tydzień temu powiedział. Alors là, il y a les anciens qui ont commencé un peu à se fâcher. Hein. I starsi kościoła mówią, no, coś nie tak z naszym pastorem. Mais pasteur, ça fait 3 fois qu'il donne le même message. Potem mówi, słuchaj, 3 razy już mówisz to samo. T'es devenu amnésique ou quoi? Co ty masz, zanik pamięci, czy jak z tobą? Et devant tout le monde, il a dit, I przed całym zborem powiedział, oui, ça fait 3 fois que je donne le message. mój tak, ja wiem, 3 razy już mówię to samo. Et s'il faut, je donne encore 4 fois, 5 fois ou 6 fois. Ale jeżeli trzeba jeszcze 4. raz, 5. raz i 6. raz powiedzieć, Et vous savez pourquoi je dis ça? wiecie dlaczego tu mówię to samo? Tant que vous n'aurez pas tous compris ce que dit la parole, je le répéterai. Tak długo jak nie zrozumiecie tego, co Słowo Boże mówi i nie zaaplikujecie to do swojego życia, będę powtarzał. C'était une méthode un peu spéciale, To jest specjalna metoda, no mais elle a certainement eu sa valeur. ale na pewno przyniosła jakieś owoce. Et quelle valeur elle a eu finalement? I jakie owoce przyniosło? C'est que personne n'a quitté l'église. Nikt nie odszedł z kościoła. Ils ont compris que, ben oui, ils n'écoutaient pas bien, ils n'entendaient pas bien. Zrozumieli, że źle słuchali, że zamiast słuchać oglądali telefony albo rozmawiali ze sąsiadem. Regardez la patience que Jésus a eue avec ses disciples. Zobaczcie, jaką cierpliwość miał Pan Jezus ze swoimi uczniami. Vraiment, c'était un maître parfait. To był ktoś doskonały, Pan Jezus. Vous avez dû le lire, mais je suis toujours interpellé quand je lis ce verset dans Luc, le livre de Luc au chapitre 28, le dernier verset, avant-dernier verset. I to słowo z Ewangelii Łukasza, ostatni rozdział, 28 wiersz, Il est écrit ceci. jest tam napisane, Et Jésus leur ouvrit leur intelligence afin qu'ils comprennent les Écritures. że Pan Jezus otworzył oczy po to, aby mogli zrozumieć Pismo Święte, Biblię. Ben, je me suis dit, mais ça faisait 3 ans qu'ils étaient avec lui. I mówię sobie, przecież już 3,5 roku chodzą z Panem Jezusem. Ils n'ont pas compris. A nic nie zrozumieli. Ils avaient compris que partiellement. A oni tylko zrozumieli część z tego, co Pan Jezus nauczył. Et avant que Jésus monte, I zanim Pan Jezus poszedł na krzyż, il leur a ouvert leur intelligence otwarł im oczy afin que, comme il leur a dit, allez dans le monde pour prêcher la bonne i nouvelle, powiedział, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. il soit de plus en plus efficace. I ta Ewangelia zaczęła się rozprzestrzeniać. Un enfant qui va à l'école, vous qui avez des enfants, Wy, którzy macie dzieci, dziecko, które chodzi do szkoły, il y en a qui apprennent vite, są dzieci, które się bardzo szybko uczą, d'autres c'est plus long, inne dzieci się bardzo powoli im to przychodzi, et puis d'autres, il faut répéter, répéter, répéter. a inne Ils dzieci arrivent à trzeba comprendre. powtarzać dziesiątki razy, żeby coś zrozumiało. Mais nous sommes des enfants de Dieu, non? My jesteśmy też dziećmi Bożymi. Et nous avons besoin d'être repris et I d'être éduqués. potrzebujemy takich powtórek, takiego, żeby to wszystko, co czytamy, żeby to weszło do naszych serc. Et quand je parle de patience, I kiedy mówię o tej cierpliwości, je pense que vous êtes peut-être comme moi. myślę, że może wielu z was jest tak jak ja. Vous faites des prières et puis on ne voit pas arriver les résultats. Modlicie się i nie otrzymujecie żadnej odpowiedzi. Nie ma żadnego rezultatu, wyniku nie ma żadnego z tych modlitw. Est-ce qu'il faut abandonner? Czy trzeba, żebyście zrezygnowali z tych modlitw? Non.
No, nie czekam. Mais il y a une chose à faire. Ale jest jedna rzecz, którą musicie zrobić. C'est au lieu de dire Seigneur donne-moi, Seigneur donne-moi, Seigneur donne-moi. Zamiast modlić się i mówić, Panie, daj mi to, i tamto mi daj, i tamto daj, i to daj dla mnie, i dla mnie to, i tamto. Jésus nous a dit prie le Père en mon nom. Pan Jezus powiedział po prostu módl się do Ojca w moim imieniu. Par la foi. Przez wiarę. Et crois que ce que tu as demandé, tu vas le recevoir. I wiesz, że to, o co prosisz, otrzymasz. Mais Dieu te donne quand il veut. Ale Pan Bóg ci daje i wysłuchuje Twoich modlitw, kiedy chce. Parce qu'il sait le bon moment pour chacun de Dlatego, nous. że On zna ten najlepszy moment dla każdego z nas. C'est pour ça que des fois nous sommes éprouvés dans notre foi. I często Pan Bóg nas sprawdza w naszej wierze. C'est pour savoir si on va résister. I chce widzieć, czy damy odpór, czy będziemy wytrwali. En sachant que l'ennemi va tout faire pour nous affaiblir. A nieprzyjaciel będzie zawsze chciał w tym wszystkim, abyśmy opuścili Boga, byli słabi. Et j'ai commencé à comprendre I zacząłem rozumieć, que dans une prière, że w modlitwie il y a des prières qui sont faites pour moi je voudrais, moi je voudrais, moi je voudrais. są modlitwy, kiedy mówimy ja chcę, ja chcę, ja chcę, dla mnie, ja chcę. Mais Dieu attend. A Pan Bóg czeka. Pourquoi? Dlaczego czeka? Parce que s'il nous le donne tout de suite ou rapidement. Dlatego, że gdyby nam to dał zaraz. Ouais, j'ai reçu de Dieu tout ce que j'avais demandé. Otrzymaliśmy od Pana wszystko, o co żeśmy prosili. On a un Dieu parfait. Mamy wspaniałego, doskonałego Boga. Ça va nous amener où, ça, frères et sœurs? Gdzie to nas zaprowadzi? L'orgueil va reprendre le dessus sur nous. To nasza pycha w nas wzrośnie. Maintenant, j'ai plus besoin de Dieu, j'ai tout ce qu'il faut. Powiem, wszystko mam, na co mi Bóg. C'est ce que veut nous faire croire le diable. I to diabeł chce, abyśmy tak uczynili. Alors, tant qu'on attend, soyez patients et remerciez Dieu. Dlatego, kiedy czekamy na wypełnienie naszych modlitw, bądźmy cierpliwi i dziękujmy Panu Bogu. Il est bon de remercier Dieu chaque jour. Jest napisane, że jest dobrze dziękować Panu Bogu każdego dnia. Merci pour ce que je t'ai demandé. Tu le sais. Dziękuję Ci, Panie, za to, o co Cię proszę Ci dziękuję. Et vous verrez que vont s'accomplir des prières. I te modlitwy zostaną wysłuchane. Permettez-moi de vous dire encore quelque chose que j'ai vu dans notre assemblée. Widziałem jedną rzecz w naszym zborze tam we Francji. Un jour, quelqu'un m'arrête et me dit quoi? Il faut que je te dise quelque chose. Jednego dnia ktoś mnie zatrzymał i mówi, Paul, muszę Ci coś powiedzieć. Écoute, ici, il n'y a plus d'amour. Słuchaj, tutaj nie ma miłości w tym zborze. Je regarde. A popatrzyłem na niego i mówię, Je dis, comment ça, il n'y a plus d'amour? jak to nie ma miłości? Mais qui t'a dit ça? My ktoś to powiedział, że tu nie ma miłości. Ouais, mais avant, je venais, on s'occupait de moi, on priait pour moi, on me caressait, on faisait ceci, on faisait cela. Kiedy tu przychodziłem, to wszyscy się mną zajmowali i modlili się i pytali się, jak się czuję i głaskali mnie po plecach i było wszystko wspaniałe. Et maintenant, on s'occupe pas de moi pratiquement. A teraz przychodzę i tak jakby był obcy. On va voir quelqu'un d'autre. Idą i głaskają innych, i zajmują się innymi, a on się nikt nie zajmuje. Alors je le regarde, je dis, ouais, t'as peut-être pas tort, hein. Popatrzałem na niego i mówię, być może masz rację. Mais il faut que je te pose une question. Ale muszę Ci zadać jedno pytanie. Tu as dit que tu as beaucoup reçu. Powiedziałeś, że dużo otrzymałeś w tym zborze. Qu'est-ce que toi tu donnes en retour à l'église? Ale powiedz, co Ty dajesz zborowi, braciom i siostrom. Ah, mais moi je croyais que je venais pour recevoir. A, ja tu przychodzę, żeby dostać. Oui, tu es venu pour recevoir. Oczywiście, przychodzimy tu, aby otrzymać. Mais maintenant tu es venu pour donner. Ale teraz już masz wiek po to, aby dawać innym. La foi que nous avons, Wiarę, którą mamy, la grâce que nous avons reçue, łaskę, którą otrzymaliśmy, oui, elle est pour nous, jest dla nas. mais elle est pour les autres. Ona jest także dla innych. Et on doit être des témoins d'aller encourager les autres. I powinniśmy być tymi, którzy będziemy innych zachęcać. Attention, quand on dit toujours moi, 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 et Dlatego uważajcie, kiedy mówicie tylko dla mnie, dla mnie, dla mnie, ça c'est pas vraiment de l'humilité, hein. to nie jest naprawdę czymś pokornym. Alors, le troisième point que je voudrais partager, I trzeci punkt, który chciałbym szybko dotknąć, tak? Oui? List d'Efezjan, 2 rozdział, 22, tak? Okay. oui, 22. Alors, moi j'ai deux versions, mais je crois que ça va. Okay. 22 wiersz, na którym i wy się wespół budujecie na mieszkanie Boże w duchu. L'apôtre Paul nous encourage à avoir beaucoup d'amour, Paweł zachęca nas, abyśmy mieli bardzo dużo miłości. tout comme Christ l'a fait pour nous. Tak jak Chrystus nas zachęcał.
Où est-ce qu'on va trouver la patience? Gdzie znajdziemy tą cierpliwość? Où est-ce qu'on va trouver l'humilité? Gdzie znajdziemy tą pokorę? Où est-ce qu'on va trouver ces racines? Co jest korzeniem tego wszystkiego? Et on va les trouver dans l'amour. Korzeniem tego wszystkiego jest miłość. Notre Dieu est un Dieu d'amour. Wasz Bóg, nasz Bóg jest Bogiem miłości. Jésus, par amour, a donné sa vie. Pan Jezus poprzez miłość oddał swoje życie. Jésus, pendant tout son ministère, I Pan Jezus podczas swojej służby tu na ziemi il a eu l'amour dans son cœur. miał miłość w swoim sercu. Il a obéi au Père. I był posłuszny Ojcu. Souvent, il disait, je ne fais rien de moi-même, je ne fais que ce que j'ai entendu du Père. I często mówił, ja nie robię czegoś od siebie samego, robię to, co widzę i słyszę u Boga, Ojca. Et Jésus a dit, il n'y a pas de plus grand amour que d'aimer son prochain. I Pan Jezus powiedział, że nie ma większej miłości, jak miłować swego bliźniego. Alors, c'est peut-être facile d'aimer quelqu'un qui est gentil, I jest łatwo, że trzeba miłować kogoś, kto jest grzeczny z nami. mais quelqu'un qui nous fait du mal, Ale ktoś, kto nam źle robi, est-ce que c'est facile de l'aimer? czy to jest łatwo go miłować? Humainement, non. Po ludzku mówiąc, nie. Humainement, non, parce qu'on ne connaît pas vraiment. Tak naprawdę nie znamy tej osoby. Mais n'oublions pas une chose, frères et sœurs. Ale nie zapominajmy jednej rzeczy, bracia i siostry. L'amour passe au-dessus de tout. Miłość jest ponad wszystkim. Et je crois qu'on doit s'attacher I myślę, że powinniśmy być przywiązani et je crois que pour aimer les autres, i po to, abyśmy miłowali innych, il faut apprendre à s'aimer soi-même. najpierw musimy się nauczyć miłować samych siebie. Peut-être qu'on n'a pas eu d'amour dans notre jeunesse. Być może w naszej młodości nie doświadczyliśmy miłości ze Peut-être strony qu'on a été rodziców. blessé. Być może nas zraniono, Peut-être qu'on a été rejeté. byliśmy odrzuceni. Peut-être qu'on n'a pas connu cette fabuleuse nature des autres dans l'amour d'un père et d'une mère. Być może nie znaliśmy tej prawdziwej miłości rodzicielskiej. Je sais en discutant, nous savons en discutant avec des personnes, Wiem, że kiedy rozmawiamy z ludźmi, les gens arrivent à comprendre Jésus. Ludzie rozumieją, kim jest Jezus i co Jezus dla nich uczynił. Mais ils ont des difficultés lorsqu'on parle du Père. Ale mają problem i trudność zrozumieć, kim jest Bóg Ojciec. Ça peut se comprendre I rozumiemy to. si on a eu un Père qui était méchant. Jeżeli mieliśmy Ojca, który był zły z nami, Si on a eu un Père qui n'a pas su nous éduquer. który nie miał cierpliwości, aby nas uczyć. Les gens, tout de suite, il y a Dieu le Père, oui, mais il doit être comme les autres, c'est un Père. I kiedy mówimy o Bogu Ojcu, to ludzie zaraz myślą, no, on musi być taki sam jak mój ojciec. Mais c'est pas ça. Ale to nie to. Mais il faut franchir ce cap. Ale trzeba, żebyśmy ponad tym przeszli. Il y a des gens qui n'ont pratiquement pas connu leur Père, d'autres pas du tout même. Są ludzie, którzy nie znali swojego ojca, albo tylko troszeczkę go znali, bo umarł. Alors comment vont-ils réagir dans la vie? I jak będą reagować w życiu? Comment vont-ils réagir le jour où ils se marient, ils ont des enfants? Jak zareagują wtedy, kiedy sami staną się ojcami? Quel père ils vont être? Jakim ojcem będą? Ils n'ont jamais eu de référence. Nigdy nie mieli kogoś, na którego mogli patrzeć i mówili, to jest mój ojciec. Et c'est vrai qu'on nous dit qu'on ne peut donner que ce qu'on a entendu. I mówi się, że tylko możemy to dać, co żeśmy sami otrzymali. Si on n'a jamais entendu je t'aime, Jeżeli nigdy nie słyszeliśmy tego słowa kocham, c'est difficile de le dire aux autres. to trudno, abyśmy dzielili się z kimś i mówili mu też kocham cię, miłuję cię. Et pour ça, je vais terminer par là, par un témoignage personnel. I chciałem jeszcze jedno świadectwo osobiście, może na tym zakończę. Un jour, dans l'assemblée où nous sommes, Jednego dnia w zborze, w którym jesteśmy, c'était un autre ministère, c'était pas le même que le premier. Là. to przyjechał znowu sługa Boży, nie ten sam, co mi powiedział, że jestem niebezpieczeństwa śmierci, ale przyjechał inny. Avec mon épouse, on s'avance pour qu'il prie pour nous. I na koniec nabożeństwo było takie, kto chce przyjść, będziemy się modlić. Ja z moją żoną idę do przodu, trzymamy się za ręce. Quand on est arrivé devant lui, il me sépare de mon épouse. I kiedy stanęliśmy przed nim, on nas rozdzielił. Il me dit, toi, I powiedział, ty va demander pardon à ton fils. najpierw idź i poziom przebaczenia twojego syna. Je dis, quoi? No, co? Va demander pardon, je prie pas pour toi. Idź, poziom przebaczenia, nie modlę się o ciebie. Wow, là, là, là. I cały czerwony, spocony, wróciłem na miejsce. Je suis retourné à ma place. Wróciłem na moje miejsce
J'étais complètement désarmé. I byłem, no prawie, że chciałem wyjść ze sali. Mais il est vrai que je savais Ale jest prawdą i wiedziałem o tym, qu'entre mon fils et moi, il y avait że między mną a moim synem było coś, co się nie układało. Et lui-même connaissait Jésus. I on też był wierzący, nawrócony, mój syn. C'est lui qui est venu nous apporter Jésus dans To la on maison. przyszedł do nas do domu i mówił o Jezusie. Moi j'avais honte de dire on est chrétien parce que je dis ça colle pas ça. I miałem czasami wstyd komuś powiedzieć, który nas znał, jestem chrześcijaninem, bo wstydziłem się tej sytuacji. Et quelquefois mon fils m'a dit, tu sais papa, tu m'as jamais donné d'amour. I czasami mój syn mówił mi, słuchaj, tato, ty mi nigdy nie okazałeś Je miłości. dis mais comment je vais réparer ça? I często się zastanawiam, w jaki sposób mogę nadrobić ten brak, to coś. Et un dimanche, Jednej niedzieli Dieu a toujours les bons moments pour nous attraper. Pan Bóg zawsze znajdzie taki dobry moment, aby nas chwycić. J'ai voulu aller aux toilettes. Chciałem pójść do ubikacji. Il y avait un long couloir. I był taki długi korytarz. J'ouvre la porte. I były drzwi na końcu i otwieram drzwi. Elle était fermée, c'est qu'il y avait quelqu'un. Niestety były zamknięte, znaczy, że ktoś tam już był. Qui est-ce qui sort des toilettes? Kto wychodzi za chwilę? Vous avez deviné. I wiecie już kto. C'était mon fils. Mój syn. Entre quatre murs, I pomiędzy tymi trzema właściwie, Michel, i mojemu Michel, il faut que je te dise quelque chose. muszę ci coś powiedzieć. Il faut que je te demande pardon. Przepraszam cię, proszę przebacz mi. Frères et sœurs, I bracia i siostry, on est resté 2 heures dans les bras l'un de l'autre. 2 godziny, żeśmy tam stali, obejmowaliśmy się, On a vidé tout ce qu'il y avait à vider. płakaliśmy, każdy powiedział to, co było w jego sercu, w jego wnętrzu. Les bonnes comme les mauvaises, tout y a Dobre passé. i złe rzeczy ujrzały światło dzienne. On n'a pas vu le culte, on ne sait pas ce qui s'est dit. Nie wiemy, co tam pastor mówił, Mais nous, on sait ce qu'on a dit. ale my wiemy, co myśmy mówili między sobą. Et si je vous le témoigne, Jeżeli o tym mówię, c'est parce que après, dlatego, że później l'amour entre nous et dans nos familles était venu. miłość pomiędzy nami dwoma, a także miłość pomiędzy naszymi dwoma rodzinami znowu była. Ce qui veut dire que c'était moi l'obstacle. I to znaczy, że to ja byłem przyczyną i tego wszystkiego, że nie było tej miłości pomiędzy En nami. tant que père, j'avais pas su donner de l'amour à mon fils. Tak ja jako ojciec nie wiedziałem, w jaki sposób przekazać miłość mojemu synowi. Tout le monde n'est pas dans la même situation. Nie wszyscy są w takiej samej sytuacji jak ja. Mais ça m'a demandé quoi pour faire ça? Ale co musiałem zrobić? Ile mnie to kosztowało? L'obéissance Musiałem być à posłuszny la parole de Dieu, Słowu Bożemu. l'humilité, Musiałem być uniżony, pokorny. la patience Musiałem być cierpliwy. et après l'amour. I miłość się okazała. Voilà. Mon message était là-dessus ce matin. I to jest moje kazanie dzisiaj. Et que ce matin, nous puissions tous retenir ce que le Seigneur nous donne dans le cœur. I żebyśmy tego poranku mogli zatrzymać w naszych sercach to, co Pan Bóg nam mówi aktualnie. Et Tutaj przez to słowo. si vous le voulez bien, on pourrait se lever pour remercier le Seigneur. Chciałbym, żebyśmy powstali teraz razem, wspólnie i podziękujemy Panu. Toi, Seigneur, ce matin, tu es là. Panie, tego poranku tutaj jesteś. Tu étais présent pendant la louange. Byłeś obecny w uwielbieniu. Tu as été présent pendant les prières qu'il y a eu, j'ai vu tout à l'heure. Byłeś obecny w modlitwach. Tu étais présent pour toutes choses. Byłeś obecny przez cały czas. Ce matin, c'est en ton nom que nous avons parlé. I tego poranku w Twoim imieniu głosiliśmy Słowo Boże. Donne-nous cette capacité d'avoir cette humilité, Dlatego pozwól nam, Panie, abyśmy mieli tą pokorę, uniżoność. d'avoir cette patience, de savoir attendre. Abyśmy mieli tą cierpliwość, aby czekać. Et par-dessus tout, donne-nous cet amour. A przede wszystkim daj nam tą miłość. Oui, Père, par amour, tu as donné ton Fils. Dlatego, że Ty, Ojcze, poprzez miłość, dzięki miłości dałeś swojego Syna na krzyż. C'est écrit dans l'évangile de Jean. W Biblii, w Ewangelii Jana to jest napisane, Dieu a tant aimé le monde. że Bóg tak bardzo umiłował świat, Il a donné son Fils że unique, dał swego Syna jednorodzonego, afin que celui qui croit aby soit każdy, sauvé. kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Seigneur, merci parce que nous qui sommes là, nous sommes sauvés. Dziękuję Ci, Panie, dlatego, że my, tak jak Tu jesteśmy, mamy to życie wieczne. Mais que ce chemin dans lequel tu veux nous recréer chaque jour, I ta droga, po której Ty chcesz, abyśmy chodzili każdego dnia, nous puissions accepter de grandir.
abyśmy mogli na tej drodze wzrastać. nous puissions trouver cet amour indéfinissable pour nous, Żebyśmy mogli odnaleźć tą miłość, która jest nie do ogarnięcia. et que nous voulons répandre dans nos propres familles, I żebyśmy tą miłość mogli w naszych rodzinach rozlewać. et que nous voulons répandre dans la famille de l'Église. Żebyśmy też w naszej rodzinie chrześcijańskiej, rodzinie zborowej, żebyśmy to mogli czynić. Seigneur, merci de nous visiter encore. Dziękuję Ci, Panie, za to, że nas będziesz jeszcze dotykał. Pardon pour tous nos égarements. Przepraszamy Cię za wszystkie nasze błędy, upadki. Pardon pour nos faiblesses. Przepraszamy Ci za te nasze słabości. Pardon pour nos incompréhensions. Przepraszamy Cię za to, że często nie rozumieliśmy pewnych słów. Et pardon peut-être par-dessus tout pour notre orgueil qui est là, A même si on przede ne veut pas wszystkim l'accepter. przebacz tą naszą pychę, która jest w nas. Mais toi, Seigneur, tu as dit que tu résistais aux orgueilleux Ale Ty, Panie, mówisz, że Ty dajesz odpór pysznym et que tu relèves les humbles. i podnosisz tych, którzy są uniżeni. Ce matin, Seigneur, relève-nous, I dlatego proszę, abyś jeszcze tego poranku nas też podniósł. Mów jeszcze do nas. afin que ce soit dans nos familles, Czy to w naszych rodzinach, dans notre travail, czy w pracy, dans l'assemblée, czy w zborze. que nous soyons porteurs de vie, Żebyśmy byli tym, którzy noszą życie d'amour et de joie. i którzy noszą miłość i radość. Et nous voulons obéir à ce que tu nous as dit, Jésus. I chcemy być posłuszni temu, co Jezus mówi do nas. Aimez-vous les uns les autres, On mówi, abyśmy się miłowali nawzajem, comme moi je vous ai aimé. tak jak On nas umiłował. Soyez bénis, frères et sœurs, Dlatego bądźcie błogosławieni, bracia i siostry. et que nous soyons tous remplis de l'amour de Dieu. I żebyśmy byli wszyscy napełnieni tą Bożą miłością. Et prions pour que, peut-être l'année prochaine, I módlcie się, że być może w przyszłym roku le Seigneur voudra qu'on revienne. Pan będzie chciał, żebyśmy powrócili do Was. Amen. Amen. Alleluja. Dobry Boże, oto błogosławimy Ciebie za Twoją łaskę. I ponad wszystko dziękujemy Chryste za Twoje cierpienie, które na krzyżu objawiło się, Panie. Oto Ty, Królu, tam cierpiałeś, aby dać nam zupełnie nowe życie. Ty, Królu, cierpiałeś, aby Twoja krew, którą tam przelałeś, nas oczyściła. I my chcemy rzeczywiście chodzić w pokorze i chcemy chodzić w miłości. Chcemy, Boże, uczyć się od Ciebie pokory. Chcemy przyjmować Twoje błogosławieństwo, które spływa na pokorny lud, Panie. Prosimy Cię, Królu, aby Twój Duch Święty wypełniał nasze życie i żeby nas prowadził w miejsce pokoju, żeby wskazywał nam miejsca, gdzie mamy pokutować, gdzie mamy się poddawać, gdzie mamy wracać do posłuszeństwa i w jaki sposób mamy być posłuszni. Panie, oddajemy Tobie wszelką chwałę, wszelką cześć, wszelką wdzięczność i za wszystko, co zrobiłeś dla nas, dziękujemy. Boże, dziękujemy też za naszych miłych gości. Królu, my ich błogosławimy. My błogosławimy ich życie, ich domy, Panie, ich zdrowie, ich służbę. I prosimy Ciebie, że na wszystkich ich drogach Twoi aniołowie nosili ich na rękach. Żeby byli błogosławieni, byli błogosławieństwem dla wszystkich ludzi, którym usługują. My, Panie, teraz prosimy, aby Twój Duch Święty zstąpił na nich. Pobłogosław ich, Królu. My modlimy się o nich, Panie, w ten sposób naszą wdzięczność za usługę, za to, że mogliśmy ich poznać, że znowu przyjechali do nas. Właśnie poprzez modlitwę o nich wyrażamy, Panie. Pobłogosław ich, Królu. Dziękujemy za nich. Alleluja. Amen. Amen. Usiądźmy. Bracie Paul, bracie Ryszardzie, bardzo dziękujemy, że przyjęliście. Jestem naprawdę Bogu wdzięczny za Was. Kiedy pastor Piotr zadzwonił do mnie i powiedział, że tak jak się umówiliśmy, daje nam Was w niedzielę, to wiedziałem, że będziemy mieli dobry czas. Dziękujemy za Waszą służbę. I kiedykolwiek będziecie w Polsce, zapraszamy Was. Dziękujemy.